Hello nan zate hmaisa bik ah Chin TV International sin nan khut kan lo kai nan dam ding tiah zumnak kan nei si. A thui ka umnak hmun i siangbawipa Reverend Dr. Hre Keu te inn ah si. Tuizan kan rel dingmi topic hi tu lai fang i kan hleice Indianapolis ah a lar zetmi Chinmi pawl gang thu thon pe pa in YDC kan nu le pa pawl hleice in kan fale pawl hi gang member an si maw timi kan theih theihnak ding ah khin ruahsannak thawn tuahmi a si. Ka pa hmaisa bik ah te caan in pek in na pa tampi kan lungawi. I tubai te ah khin CCI hohanak in CCI in Chin Community of Indiana in meeting ka in sawm i te palik pawl thawn emergency meeting kan rak tuah i cumi ah khan thu tampi cu um zau i hmaisa bik ka lo sut duhmi cu Laimi ah khin Chinmi chungah khin gang timi hi kan um ngai maw? A hramthawk ahcun kan um lo. Thongkhat 2000 hlan deuh hrang kala a bikin 2000 hrawng ah kan um thok si ka mah hi tawk ah hin tampi kan ra vivo tu cu kum 9 leng lo hrek cu kum 10 kum 15 um khal an um i a hram thok a Laimi ah keng kan um lo. Keng timi cu lan te ye kan ti ke maw, Kawl tong cun sinan America keng an ti mi hot suak khi a bur in a um ti nak si. Kha pawl kha kan um lo ti sehla sinan nuam tete nuam tete kan um vivo. Tu ahcun Indianapolis lawnglawng hmanh Laimi keng member hi 40 50 an um tin an palik pawl tlan an zum. Okay, lung zet. Cule gang timi hi lante ti kha order ma cun theih nan si te. I gang timi hi na hin legal definition te James ya a sim duhmi si pei. Gang timi cu anmah vei pawl palik pawl an timi ahcun minung pathum le tam deuh hmunkhat ah an um i an tumtahmi cu fifir, rukru, mi thawi, inn siatsuah, a ṭhalomi tuah ding i a tummi pawl kha keng an timi cu si. Cunak khan minung pathum khal si thei, 10 khal si thei, 20 tlan si thei. Cu pawl thil ṭha kan tuah ding ti si lo i thil salam rak zuar maw, a hmaan lo in mi paisa va lon maw ti vek pawl kha an tumtah bikmi si fam te cu pawl si ko. Okay, lungaw cu mi mit keng ti hnu cun a ṭhalam si lo, sia ṭhalam si lo, sialam sialam. Okay, lungaw cu le tu nu le pa in ti harsa zetin India lam siseh, Kawlram in siseh, Malaysia sin harsa zetin hrekhat ah cu Thai lam ah khan ti Malaysia rak ah khan an thi i Malay khal tampi an thi. Harsa zetin nu le pa in ah kan fale pawl kan thlenpi hnga i ziang ruang kan fale pawl gang ah an zom si pei? Ziang ruang, ziang ruang bik ah? Thulehnak cu a rei men ding ma nuam te kan ruat ke. Nu le pa pawl in America an thlen tikah tam bik cu kan fale hrangah ti si ringring. Tlawng ka tlawng ṭhan kai ding, fimthiamnak kan zir ding, pumcawmnak kan ngah thei ding, fimthiamnak kan nei ding, anmah te an cawm a thei ding i an nu an pa cu ziang ve kan va si khal le kan fa hrang a ṭhat ahcun ti harsa zetin lamzin ah a thimi khan tampi. Voikhat la cu Kawlram in Malaysia an ra i tinbaw in an ra i tinbaw tumpi in an tinbaw fate kha a pah i a kua i minung 46 voikhat thih Laimi an thi ti ka siar dah. Cumi kha ka ri a sa Laimi kan zonzaih dan hi kan ti. Sinain nuam tete nan thleng thotho i Malaysia hi tawk ah hin tam zet Malaysia lawnglawng thong 30 thong 40 kan thleng men ding America hin. Cu si ko cu le hmun dang hmun dang India lam khal in Thailand lam khal in rai tu ahcun thong sawm ah thong suk sawm kan awl te. Cumi kha kan um tikah a ruang cu ziang ah keng an cang ti le thil tampi keimah ka ruahnak ahcun America hram khal ah hin thil ṭha lawng lawng um lo. Thil sia tampi um ve. Cu ruangah cun minung hi thil ṭha cawn hnakin thil chia cawn hi malte kan ka awl deuh. Cule vei tampi ca duh tla kan duh deuh ṭheo. Cun nu le pa an ṭhi ṭha zirh lo ahcun thil sual lam khan feh awl te. Cu si kaw kan biakinn khal ah vei tampi ka simmi cu nan fate pawl hi Laitlang nan thlah vekin thlah hlah America ram ahcun ṭha te kilkhawi ṭul ho kha ka ti ṭheo nain kan ti thei ṭheo lo. Curuangah cun nu le pa an fale kan kilkhawi thiam lo i a zirh khal kan thiam lo, a kilkhawi khal kan thiam lo. Cunah ramsa vekin fale nan thlah te vei tampi ka ti ṭheo. Si ramsa timi khan Oh. Cumi kha ana ana zet nain sinain. Cu ti ti tu le ka ruat. Thlah sasawn kan thlah. Ṭhimnak kan fale cu khuitawk ah um ziang an tuah ti kha all the time ziang ti khala theih ding kan si cu ma ti cu kan thei lo cu. Thu ka thei mi tla cu hi tawk ah hin zing lam 7 hlan ah nauhak te kum hnih khi si motor lam zin par ah vak an ti zing thlapit ah. Cule palik in an hmui zofa te si pei tiah an thei lo. Palik in an lak ki cule Chin Community President cu Van Ceu Uk si cu lai cun Van Ceu kan ko. Hinah Chin mi fate si ding te kan ruat fate um ti Van Ceu Uk cun a ra zoh i Chin mi si dawh si tiah Chin in pakhat hnu pakhat hol vivo in an nu lan pa cu ihkhun an it lai. An fate khuitawk um ti khan thei lo. A cu vek cu kan si cu. A luan cu vek cu luan tuk an si nain general cu tlangpi cun kan fale hi a khut ziang an tuah an tuahmi kha thei hlah. Cule a ṭha an siak a ṭha an tuah kha le thei thluh lo. A sia tuah kha le thei lo sinsin. A zirh khal kan thiam lo. Cu tikah cun hi ram ah cun kan har ding ti cu ka theih cia si ko. A zirh kan thiam lo. Cule fale pawl khi Laimi cu ziang ruang ka thei lo. Fale khi thimnak ah kanmah kan Sunday school ti seh maw? An nu le an pa hin an fate khen va fepi na fate hi cuti cun a ziaza um i rem a ṭul ti va si si le an nu le pa thin heng mai. Sa sama pawl in an nu le pa va sim kha an duh lo. Pastor pawl kan sim ngam tuk lo. Nan fate cutin um ho kho ti kha kan ngam lo tluk si. Ziah nu le pa nan fate rem a ṭul ding va ti khi thinhennak a chuah tikah cun kanmah riangri khi kan tong ti. Harsatnak kan tong tiah. Nu le pa an fate kha kan ṭan tuk. A ṭan tuk ki cule an sual tikah le kan kan pheh sak. Si nun kan sim tum lo i kan pheh suan te. Kan pheh sak i kan pheh sak ti tikah cun ka fate sang sangai ko hiti na um ho ko ṭhalo ngai kan zatin kan bawm ke cu chat lam ta tlawng lam tla nu le pa khal in ti tum loin ka fate cu ṭha ko ding ka mit hmu ah ṭha ko si ziang hmat sual ual lo tiin kan ṭan tikah cun kan fale khi ziang an tuah ti kan thei lo. Ve tampi ka thei mi nih kha cu tlawng ah feh lo in tlawng an fale pawl khi tlawng ba sen fehnak in tlawng kheng lo in rualpi hnen ah sun rak feh. Tlawng tum zong ah ra tlung ve. Nu pa cun aw tlawng a kai ti an ruat. Te vek. Cun ah khin sun tla khin tlawng ah khin ka fate tlawng a ra maw ti sut khal duh hlah kan duh lo. Kan tum lo. Kan tum lo. Cun tlawng khal ah cun thimnak ah khi tlawng sa Laimi an um ko cu ma. Tlawng Laimi tlawng ta bawmtu cozah raurin tang kha pek in an um an ret ko. Khami tla kawh kan tum lo. Cule ka fate tlawng a thleng ma ti tla kan tum lo. Na fate tlawng a thleng ual lo ti khal le nu le pa kan thin heng riang ri. Curuangah cun hiti kan kan fale pawl keng an can hi khi atazakhan bik cu Mirang ṭawn culprit an ti. Zo sia maw bik tiah cun number one hril si lai nu le pa ka ti ding. Nu le pa. Nu le pa rori ting ka ti ding. Ya ti le azir khal kan thiam lo, kan fale zoh khen khal kan thiam lo, khuian um ti khal kan thei lo. Asilo hmang in a fale pawl va ti khal an thin heng riang ri. An sual mi an theih khat sil an phe sak. An thuh sak ti seh lama. A khami pawl kha si thu tikah cun kan Laimi America kan harnak cu number one i mawhthluk ding cu nu le pa ting ka ruat. Pakhatnak ah. A pahnihnak cu kawhhran tla kan si deuh ke cu te ka ruat. Thimnak ah kan kawhhran ah hin pastor in ziang vekin innsungsang an har cula an fale pawl ziang vek ti pawl kha an sung thu hla ngaingai kha kan thei thei lo. Kan theih tum lo cu si lo ke cu kan thei thei lo. Cu ruangah cun an nu le an pa le fale karlak i a bia thei lo an tampi. Nu le pa le fale bia thei lo, communication nei thei lo. Um tikah cun a hmailam khal ah hin tu vek kan fe si ahcun kan har thotho ding ka zum. Cunah keng an can hi keimah ka theih vial ahcun maw Laimi keng a cang tu pawl hi tam bik cu nu le pa zirh lo. Cule nu le pa nun sim thiam lo. Cule a pathumnak ziang si ti le fale pawl khi an ṭhat ṭhat lo thu ṭan lo ding. A sual si le cu a ka fate ṭha ding ziang ti kan ti ding ti ti sawn ding. Cun a tam sawn cu khiti keng cangmi khi cathiam lo an si ti si cu. Inn ah discipline nei lo, ca khal thiam lo. Cu tikah an tlawng i caan thiam lo tikah cun an tlawng saza khal duh lo. Rualpi khal nei cu ca lo. Mi vaivuan deuh pawl khi. Mi vaivuan deuh pawl kha an tong oi vaivuan la vaivuan cu an pawl a ṭha zet ṭheo cu. Kha vek an si deuh ti si cu. Curuangah cun a khi ngaingai cu kan fale vaivuan lo ding a ti a si ahcun nu le pa in an tlawng zirmi tla khi tlawng an thlen ve ten ṭha ten rawl pek ṭha ten kilkhawi duhdawtnak thawn kha homework na neih le ka lo bawm ding tin nu le pa kan bawm thei lo ka le to fet fet ve seh la a fale hnen to seh vei a tha thazaang pek seh tu sun ah na tlawng kainak ah pe na har maw ziang ha na lung nuam lo nak um maw in sim ke ma kan suni ke ma ti um hlah kan hna kan tuan kan feh san mai vei tampi cu hna kan tuan nu le pa hna kan tuan i TV khana um tu kan ret ta men ti vek maw video kan ret ta men ti tikah a cu vek cun kan fal thatnak ding cung ngaihnak um lo. Si mi tu in a simmi TV le video le game timi kha mi tam sawn majority household ah khan inn tin kim ah khan kha vekin a cang rami si. Si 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 kami kha piah tana zet curuang ah cun Van Lian nu le kei train kan feh tikah Van Lian nu an ti bik mi cu fale pawl zirh hi tin ding zirh ding ho kho zirh ding ho kho tian fale pawl kha na um tu TV kha hmang hlah u a ti ring ring ziang tluk an thlun thei cu thei hlah sin sim ring ring mi si cumi kha cunah fale zirh hrim kan thiam lo ruangah cule kan training kan tuahnak nan fale hi an izik te tal tha nan cam sak maw ti ta ka ti theu sama curuang cun in simmi cu ziang si ti le a thiammi an chim tikah tlawng an feh hlai ah khin an hninpuan nan tuah sak hi tha tein bus in an feh zik zong khin ba tiang va thleh ula kha ka fa tha tein ma himdam tein ma lungawi tein ka lo hmuak ding tin a hnam tla hnam tan bye bye zan lam kan tong a sal ding tin ni tin kha nu le pa an kilkhawi se an rat tik khal kilkhawi se la cule fale pawl hi America khal Laitlang khal si ding si ko nan khua thim hnu cun nauhak cu nauhak kan ti ti ka tlawng kai cang kum ruk in kum 16 17 tiang maw khami nauhak pawl kha zan ah an duh tawk in khualeng an suahter hrimhrim khi poi tuk poi tuk fale cu nu le pa i tavuan cule an a ding nain ka sim theu ka sim mi cu nan fale an that lo si ahcun nanmah tuahmi a rah si kan ti nan fale an that si ahcun nu le pa i tuahmi rah rah tha nan fa an siat si ahcun nu le pa i tuahmi rah sia curuang cun nan fale khin nan hmel a cuang si tiah ka ti theu curuang cun fale tha te kan kilkhawi si ahcun tha te kan zirh thiam si ahcun a ngaingai te cun fale cu a sia nan suak lo pi. Oh, fale cu a sia an suak lo pi. Pathian in ro laksawng an pekmi si, ṭha ding zirh thei dingmi si. Ṭha ding zirh thei dingmi si. Pathian zirh ding in pek. Cunah vei nu le pa hnen khalah Laimi paohpaoh nan hnen ka sim duhmi cu paisa duh ah nan fale inn ah tan tan TV zoh ulaw ti ta nan pahnih vei hnaṭuan in nan fehsan nan fale nan fehsan tla cu ṭhalo tuk. Paisa nan hawl si ahcun nan hawl duh ding cu caan tampi nan nei. Nan fale cu a suah pek te sin kum sarih tiang ṭha ten nu tal nu tal a nu tal cu inn ah um sehla ṭha ten nitin ten zirh sehla kum sarih tiang ṭha te a zirh thei si ahcun khi mi hnu cu zirh tuk khal tu na lo an ti ho. Curuangah cun nan fale kum nga kum ruk kum sarih kum rian ti tiang nan zirh thei si ahcun khi hnu ah khin paisa nan kum sawm sung nan ti tiang nan hawl thei. Sinan nauhak te cu a caan lai a zirh ding si. A caan lai nan kilkhawi lo si ahcun a luan hnu cun kilkhawi theih nawn lo. Curang an suah pek ten kum ruk kum sarih tiang ṭha ten kilkhawi ula khi hnu cu lamzin dang an feh tam tuk zirh tu nawn lo an ti. Curuang ahcun kan fale kan nih cu paisa ma kan duh sawn maw a zirh kan thiam lo ruang ma ziang ma paisa kan hawl kan fale ziang ti can cang khal le paisa tuk lo. A ling telet in kan um ka ti si kan i cu mi cu. Si na vun rel sa mi tu nu le pa thu na vun rel ah khin tu ka meithal ka tuar mi pawl da khi kan Laimi tam non banga lai um thlang ti. Cu tikah nu le pa pawl khi an thin hazen. I hrekkhat ah cu an fale ruangah tu an nu le pa lehlam kha kap an tuar i khi yang ti ding mi bang lo vek an cang i te. Rel mi cu mitu in sim vekin kan fale pawl ka ṭha tein kan rak kilkhawr lo tikah khan kanmah thin lawng si loin kan taksa pa tiang thih man kan tong thei si nu le pa nih khan cun khan na sim mi kha tui tu sut vekin himi a hrampi a cangnak hi culprit a te khan hi nu le pa si timi kha malte ro bet ban bet adik tinak si. Atui atui Indianapolis kan ton mi cu Indianapolis cu la Indianapolis khua lawng lai mi cu thong kul hrawng kan um cu ma. Kan tam lungoi za si ko. Sinain kan zaten Christian kan si. Kan zaten Christian kan si, kan fale khat Christian si ter thuh ding kan si ko. A tam sawn cu Christian si ko lungoi za. Sinain kan fale sungah gang member an si ti theih tla cu nuam lo tuk si si. Thimnak ah 19 2015 ah hitawk han Marion County Superintendent in ko. Upa pawl in ko in timi cu nan fale sungah gang member 27 an um. Tlawng kan dawi hai. An ṭhat sal lo ahcun kan luh nawn lo ding. An ti maw cu le ve nasa tak i a tong hrang zet ka timi ciang si ti le atu vekin atu hnak nan ṭhat cuang lo si ahcun Laimi pawl kan hnen an um thei lo ding in ti rori si. Atu vek nan um si nan ṭhat cuang lo si ahcun kan hnen nan um thei lo ding in ti. Havan na ve kan ti cunah upa pawl thawn thuan re le tu vek cang ual lo tiah kawhhran lamtlan community lamtlan tang i 2015, 16, 17 a ṭha vivo tiah si ka ruat cu. 2018 tiang tu bai te kan tonmi cu khami sungah khan 2017, 18, 19 chung kan tonmi cu motor an ruk e ti tam, inn an bauh e ti tam, dawr an phauh e ti a tam, an vua e ti a tam, cule bank tla an ruk ti tiang ka thei maw. Cule inn inn an ruk inn an ruk mi tla kha a Laimi lala inn an ruk cu poinak cu Laimi lantiyen gang member in Laimi inn lala an bauh cu thong pakhat pa tla cu thong hlei ngan ruk ava poi lawm mam ve kan ti a hlutu kha Laimi cu si ka mizan ti ni kan July thla i ummi cu kha meithal dawr an phauh i meithal zun thong 30 le zun thum an lak. Cu mi kha palik pawl an zingzoi tikah Kawlram a rami refugee an tinak ah hin a tam sawn cu Laimi nan si ding ti si. Cumi kha cumi sungah khan khami meithal dawr an taihnak motor rori kha palik in an kai. A mawngtu tla khan kai ding nain van ṭhat ah tlan suak an ti. An dawi thei nawn lo si ke a motor cu tan tan an kai nga, meithal tla an kai nga. A zate meithal zun thum li cu an kai an lak an kai nga nain zun 30 leng lo um lai hri. Cumi si ko cule cuvak meithal kan ne ruang si ka Laimi le Laimi tla kan kap. Okay. Laimi le Laimi kan kap. Laimi Indianapolis tla kan him lo ka ti si si tu kan him lo. Nan inn tla tha te hren tul. Hi ve khi kan mah Indianapolis lawng kan si lo thei men. Hmun dang khal Laimi kan kan ci na fe ahcun himi tuahmi hi kan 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 zirok si ahcun a poi na sa ding. Cu si kho Laimi le Laimi pakhat palik pa simi cu Laimi pa an kap a ti. Kan sut tikah zo na lo kap ti cu i kap tu ti a thei ko a ti. A phuang duh lo a ti. Ziang a phuang duh lo ti ahcun gang member an si veve ruangah ziang ti hmanh kan phuang a lo ding ti siatser in thu an kam ti. Cu ruangah cun a khavek tiang tiang Laimi kan um si ahcun a poi dan cu. Cu ka kei tla cu ma van ti cu kei tla cu atu ah hin ka ri a sia. Te te Laimi pa pakhat ka si cu ma ka ri a sia, ka fale pawl hi tin um ti ka ri a sia. Ka ri a sia. Cule ka ning a hang. Ka thin tla heng. Cule ka ning tla zak. Yan ti le kan zaten Christian kan si thluh kan ti si ko. Hi te vek i Mirang lak i kan um i kan rim siat dan ka ruah ding ka ruah tikah hin cule gang an luh hnu cun suak thei nawn lo ti si fawn cu. Once you are a gang member, you are forever a gang member. Suah ding si cun an that ding ti an phang thlang. Cu tikah cun condemn mi tluk ah hnon mi tluk ah society hnon mi tluk an cang. Cumi ka ruah tikah khan kan Laimi 40 50 gang member an si ahcun. Kan hmailam ziang kan cang ding ti kha ka ruah tikah ka thin tla heng, ka ria tla sia, ka ning tla zak. Kei tla cu kan dung ka sim vekin kan dung video kan suah zak DC kan kal ma DC kan fe cozah upa pawl hne ka sim mi midang khal an sim ciar kei ka sim mi cu ve Dutiya Wanci pat la kan tong cula United Nations High Commission an nu tla kan pali panga kan tong ka sim mi cu America cozah nih ve Laimi pawl America in thlenpi kan lungawi zet tampi kan hrang sacrifice nan tuah kan lungawi zet kanmah Indianapolis ah hin thlanglam deuh ah khin in re ti minung thong kul hrawng kan um i refugee hi mi tampi in ruahnak ahcun santlai lo cawmcop tul an thih hlan lo kan cawmcop ding tiah mirang tampi cun ruat khami kha atu ka hmuh vek si cu kan si lo ho kho kan zate tikin refugee a rami hmuah zakhat a 96 95 leng lo hnaṭuan kan nei. Company hrekkhat la cun Laimi hnaṭuantu lawnglawng ka duh a titu tiang an um lai. Kan inn kan kan kawhhran tla in cawng ngia sak aw Laimi lawnglawng kan kan lak duh an ti hau kha ti tla kha cawng ngia dah si. Khavek khan thil ṭha kan tuahmi um ruangah cozah hnen khal upa hnen khal cun refugee kan rat hi Laimi especially Laimi kan rat hi America hrangah a ṭha ko ho kho. Phurit kan si lo. Oh, khua kan kan siatter lo, kan ṭhatter. Hei, South Port Chief Police tla na timi cu kan dungkum hra hin crime rate hi thil sual tuahmi hi malte tum vivo in ti tikah Laimi nan um ruangah si ding ti ka ruat ti ati tikah an ka lungawi zet. Laimi kan um ruangah hi area Southport area hi crime a tum vivo si lungawi za si wal ti. Cun Marion County Superintendent nu in pa in in ko tikah I mean kha Mr. Maps an ti mang ka ti in ti mi cu the last 10 years ah hin Marion County quality of education nauhak pawl tlawng ka an zir i an zirnak an thiammi hi a quality sang deuhdeuh an thiamnak a sang deuhdeuh i cunah Indianapolis khuapi sungah hin khavek mi ne school district kha 30 hrawng um mang. Khami sungah hin Myriad County hi a lai hrawng kan rak si dang atu cu a sang lam pali nak kan si ti. Cu ruangah cun School Excellence Award tla kan ngah hmin ṭhatnak tla kan ngah i nan fale ṭha tein tlawng an kai thei kanmah Laimi lawnglawng hin Marion County hin minung na 4000 hrawng kan nei cang. Cu ruangah cun nan fale kan hnen an tlawng an kai thei i kan lungawi kan education quality tla ṭha vivo ti kan ruat kan lungawi ti tiang in ti. Cu pawl tla kha cozah bawi hnen a DC ka vong sim. Tu bai te sa kha rei lai. Si rei lai. Kan ṭha ho kho ka ti. Ca ziang tiang ka ti ti le kan fale pawl hi presidential award tla an ngah cule honor roll tla tampi an lut valedictorian tla kan um ho kho Bill Gates full time scholarship tla kan kan ngah tu kan tampi ho kho Laimi laka pakhat tla cu Harvard University thleng ho kho ti tiang ka ti kha vek kha a ṭhatnak ka sim cu tlun ahcun Laimi lawnglawng kawhhran 40 lang lo kan um. Khami 40 khan kan area hrawng ah a hrek cu mirang in an biakinn kha an ziang an an kil thei nawn lo. Maintain an tuah thei nawn lo. Paisan pe thei nawn lo tikah Laimi in kan lei Laimi in kan lei ah inn kha ṭha dawh ten kan rem. Mirang pawl ṭhan khom thotho kan mah tla kan khom thotho i vei a hlun vivo dingmi biakinn kha tampi kan kan ṭhatter ho kho kan thar suak cu cu tlun ah cun biakinn a thar rori tu tam nawn kan sak thlang cu ruangah cun kan community khi kan thar suah ho kho vei cozah hrang han kan ṭha ho kho ti ka tong ciam co kan dung zarh ah zarh hnih hrawng zarh hnih lawng oh atu ah cun mizan ti ni ka theih mi cu Laimi in meithal dawr an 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 dawr an bauh i meithal 30 le zun thum an lak i anmah lam an kapoi i khati meithal ruk timi kha America cozah nih cun federal crime si cu kum 14 na si khal le kum 20 na si khal le 40 na si khal le federal crime meithal dawr bauh i meithal an ruk timi hi terrorist group an lo ruat hai ding. Acozah pi buaipi mi. Acozah pi Indianapolis Indiana i state sin acozah sin an dong. Federal cozah in tawon an lak i FBI khal an lut cule DOJ Department of Justice. tampi an lut cu. Mi cu federal case i America ram pumpuluk cozah tavuan a si ti an lak i curuangah cun an kaihmi pawl hi an awl lo ding. Amal bik amal bik te atu cun kum 25 thong a chiah ding. 25 mal bik. Cumi cu meithal ruk lawnglawng ah meithal nak na puah la la mi na thah tum la la cun another 25 in lo bet thei. Cun kum 50 na si ahcun na nun chungah na suak nawn lo thong na tla ding tinak si mai. Asilole mi hna an hnok ti la an lo kuat hlo mai ding. Cu si mai. Curuang ahcun himi kan tuahmi hi Laimi hrangah a sia tuk lawmmam. Si tuk lawm kei tla cu khati khan DC ka vong tong rero atu hi ti im tik tik ah hin ka ka pit ka ka pit ka kan ziang hmat Laimi thu hla hrangah suah ding awl nawn lo ka ning tla zak cu si kho Laimi hi ziang kan tuah ti hi kan theih lo hi a poi zet cule kan nu kan pa le kan fa ziang tluk an tuah ti la thei fawn lo kan tan eu eu an sualnak kan khum zual kan phih ka ve kan ziang kan ti kan khum sak ka fa le min se ding kan min se ding ti ma kan ruat thei hlah khati khan thei lo pin ka fa tha ko kan ti hlual hlo i a rak si fawn si lo Curang cu balik pawl an timi cu nu le pa hin kan va fe nan fa cu tin um kan ti tik ka fa cu vek um dah lo cang thei lo a cang thei lo an rak ti palik cu an thei sek sek si ko cule in nai nok hlau ti vek in ti in ti ti curang kan fale thu hla kan theih lo dan hi mak si curang ahcun kan Laimi in kan zir dingmi hi tok la seng an um si cu nu le pa pawl in tu kawhran kawhran pastor pawl khi an lo hmuh sual tum vekin kha tu nu le pa pawl in khami a fale pawl kha palik pawl in ap tikah khan palik pawl in kha misual vek ah khan buh thang ti ka fa kha vek misual si lo ziang nan kai ziang ai nai nok te vek in ti ti lo rin kha palik pa nih khan meeting kha a si mi si okay cu le tuzan cu hlei che nu le pa hna himi video kan tuah mi su khan tu nu le pa pawl in mi tampi nan thei lo mi cu gang pawl in anmah le sign an nei tlun lekhan ah kan ti ko chong in cumi kha ziang vek si a tlang bi thun Okay. mal te vun kan vun kha do Palik pawl in silole khi special investigation tuahtu pawl an timi cu maw nan fale hi keng sungah an um um lo ti theih theinak hi tampi um ko ti an timi pakhat cu kum 13 14 15 khin a thok i a hrek cu kum 10 12 a thok an ti an lumeh phun dang ding an san meh a san meh phun dang ding cule angki khi rualpi thawn bangrep color hruk a duh ding a sen le sen sen le sen le cu a rang le rang a dum le dum ni tin te pawl pawl ni tin te cumi cu ziang ah hitin um ti khanu le pan zei suspect ding si pakhat cule an tak an ba na ma khoi ma tattoo an tuah ding tattoo khami tattoo kha midang an si ve kei tla ka si ve ka si thei ve ti tluk in an uar awk nak an hmang ti ma an uar awk an hmang cule an tong a cian ding ma hlan vekin an tong a cian ding nu le pa tla khi an tong siava an ti thei ding an ti ding an thin tawi ciam cau an thin tawi ciam cau cule an homework tu an duh lo tlawng kai tla kha paih lo an ti ding cu tikah cun na fale pawl kha a sam me phun dang tattoo tla an tuah angki phun dang te nan hruk midang thawn zawn timi kha an hruk duh an tong a cian an thin a tawi tlawngkai tla duh lo si ahcun kha na fanu na fapa hi ke member si ding hi ti kha za 100 si lo hmata za 10 si 80 cu a fiang a fiang khami kha nu le pa pawl in kan theih tu cule an timi cu thuṭhimnak ah America hin keng abur abur in tam an um cu ma a hrek cu Asian Boys an ti ABZ 26 an ti South South Side Crips an ti a phunphun min an nei cumi kha an ca sung tla kha ve Asian Boy ti tla rak zoh sak la an ngan sia cun ABZ 26 ti tla an ngan sia cun asilole South Side Crisp ti tla an ngan sia cun nan fale cauk kha nan zoh thei nu le pa an every day nan zoh thei ziang cun nan tavuan si si an homework ne vek an homework an cauk sung kan na zoh thei lo nan ti thei a lo ti thei lo na fa cu na kut thuai um kum 18 te tiang na kut thuai um. A cauk sung a ziang a um, a ban a ziang tletu da tuah, a za ten na theih thu a ṭul. Na theih tengteng a ṭul. Cule pastor in ko u, palik ko u, silole tlawng khin counselor an um ko u. Nan report si lo kha ka fa hi vekin a um i in sim sak u ti si. A sual nan ho si lo counseling in tuah sak u ka fa hi ka lunghrin a si. Ka zum tuk lo. Amah thawn sim na fa thawn suinui tau cuvek in um ruang ah hin pastor kan sawm ding silo pilet kan sawm ding silo school school silo kan sawm ding lo zir hai seh ti kha na ti thei. Na ti thei ding kha nang na tawan nu le pa tawan si. Pakhat ziang ting mizan mat in sim mi ziang si ti le pa le pawl in nu le pawl in fale hi kum 18 an si tiang kha ziang vek an tlun an fe ziang vek hna an hna an tuan ziang vek an sim ziang ziang an tuah ti kha a za ten theih thei ding a tavuan na nei. Na theih thei lo le nangmah ṭawn tai ti si. Cule pakhat pa cu mirang pa an ti ma a nupi cu Laimi fapa pakhat an nei. Cule an nu khan zirh thiam tuk lo si cu. Kum hnih an ti ah hrawng a ti tikah a pa kei khimi khimi a leng kan feh ding a ti a fapa no a ti ti. Cule a pa camang bang ai ka fapa no ti a thiam ti. Kum hnih te ma. Cule a fapa cu a leng kan chuah ding ka ti sal tikah no a ti thauthau a ti. No ti lawng ah tawk lo ho ko. No, thank you na ti ṭul ding a ti. No a ti thauthau a ti. Thank you sim duh lo. Cule a pa ka fa si ka control thei a ṭul ti. Vei ah amah lawng kut hruai in motor song a fehpi. Grounding ka lo tuah. A nu khal na ra thei lo. A pu khal na ra thei lo. A pi khal na ra thei lo ka fa si. Keimah nih a thu ka neh a ṭul a ti. A motor sung a fehpi minute 15 sung grounding a tuah. A ṭap pai lo, ṭap ko seh. Yang ti le ka fa ṭhat ding kha a ṭah hnak in a thupi sawn. A ṭah na thi lo ding. Oh. A ti ve no ti lawng kha tu hnu na ti nawn lo ding. No na ti sal si ahcun minute 15 a dang a dang ka lo pek ka lo grounding le ti. Cun cun no na ti mata no thank you na ti ṭul ti. Cun Polite ti. Polite in no na fe duh ma tikah no ti lawng si lo no thank you na ti ding. Rawl ei na duh ma te duh lo no ti cu no thank you na ti ding ti a zirh ti. Voi 15 repeat ter ti. No thank you, no thank you. Tu hnu ah na ti hri ding ma no thank you na ti ringring ding ma te ka ti ding daddy ti. In a luhpi. A ti sa le no thank you daddy a ti ti. Eh kha kha fa zirh cu tin si cu. Na fa kha na duh ning in a tha na ti mi na zirh suak tul. Na zirh suak lo si le nangmah tawn tai. Atu le hrem da hrem pha. Ah, hrem pha. Kan vuak si lo, kan thawi si lo, sinain a thu in a ṭhalo mi cu himi ṭhalo ti a theih ding kha thupi. Okay. Curuangah cu Laimi cu fa zirh khal kan thiam lo, midang an zirh duh khal kan duh lo, an sualnak kan phehsak, a poi a poi mi thlir kan tuah si. Okay, lungwa zen. Tu kan ni mong wa hi nu le pa i kan thupit dan zia. Kan fale um dan zirin zoh in nu le pa i zoh kan si timi khi Bible chung khala um ko ti kan thla dan si ruang khan nu le pa pawl hi gang thu la khala siangbawi pa sim zo bangin culprit ti khan hi kan duh maw duh lo ah nu le pa kan si nan si timi kha hei chen kan langhternak cu si. Asile next step ah ti kawhran hi kan busy na sa crusade kan ti cule deacon pawl le a chen deacon timi kan ti tikah khan kan nang ruat lo in khan kan upa le pawl kan nu le pa pawl khi nubu ti vek cule deacon chung ti vek khin himi cycle ah khan kan um i kan mah le mah cu kan nuam zet a bang nain kan fale pawl khi kan ruat lem lo bang. Cun ah khan hi ti himi youth program hi hi ti reinvest kan tuah ding. Cumi kha very good question an sinan a ṭha zet mi thusuhnak sinan a phi khar zet. Hinakin ṭha deuh. Hinakin ṭha deuh tuah ding ma. Keimah ka ruahnak ka sim mai ke ma. Atu coming Sunday Sunday tla kanmah biakinn ah himi thu ka sim ding ka ti. Kan fale hi an duhnak kan thlun ringring cu si lo. Sinain an duhmi khi ziang a si ti kan theihsak cu ṭul. Okay. A ṭha lo si kha le a ṭha le lam ding ah ziang ti kan merh ding ti kha ruah ṭul. An duhmi tla kan thei lo, an duh lomi tla kan thei lo, communication kan nei lo, kan bia ko lo si ahcun a sual ding ti kha theih cia ding si. Cunah nu le pa in pastor kan si kha le upan kan si kha le kan mino silo kan fale kha ziang sen duhmi si, ziang si kan tuah sak ding, kan pe awknak khi kan pehtlaih awknak ziang tin dah cak ding ti kha very closely nai ten ve theio zet ten kan fale kan mino pawl than kan um tu zet. Mai fale thu hla thei lo, pastor in mai mino pawl thu hla thei lo cu kan ngenh thu si. Pastor hrimhrim kan ngenh. Cunah kan pastor pawl tla ka ti ṭheumi cu Falam ka um lai ah inn 300 kan um kawhhran. One year ah one round ka ṭheh thluh. Zan khat ah inn hnih tla kan leng. Culai cu ke na feh si pe cu ni. Ka feh, ka ke ro ni ka feh. Ruah sur khal ka feh, ni tlan khal le khua si khal ka feh. Feh tikah khan upa nin thlun ring panga pro kan thlun ring ring. Kum khat ah inn 300 kan ṭheh thluh. Khat ti ring ring kum tin ka ṭheh thluh. Cun ah cun Falam kawhhran khi a ṭha ka ti lo ding. Sinain kan rual zet, kan thinlung rual zet. A sia ṭha na theih. A sia ṭha kan theih. Khati kan fehnak ah khan an thinlung ummi kan thei ziang si ka thei te cula thu ka sim thei sal. Hi tawk ah cun America ah cun vei tampi cu innchungkhar ah kan leng ding ti khala hrek cun America si innchung la thlacam le tu lo ti tu tlan um. Kei cu si lo. Christian kan sinak cu Laitlang khal Christian kan si, innsang thlacam sak kan duh. America kan um khal le pastor innsang kan in thlacam sak kan duh. America khal ah pastor hrimhrim in innsungsang thlacam a vak thei lo mi cu na pastor na tuannak he kim lo ka ti ding. Kei cu ka vak thei nawn lo. Ka kum in duh nawn lo. Zan 8 pukua cun ka vak paih nawn lo. Cu si ko sinan tlanval lai cun flat lai no lai cun pastor kan neih mi hmuah mino thlir an si cu America si. Oh. Vak thei ding thlir an si. Khati khan innsung sang ah vak hai se la an fate ziang a cang ziang thla kan cam sak ding ti kha nu le pa an fale hrang i pastor thlacam kha an duh tuk cu. Si nu le pa nih cun an duh i tu na van rel zala. Himi topic cu mi tampi pastor tuan lai pawl in ti lo lung kim bi lo ta tampi um men ding. Um ding, um ding. Ziang ti dan kha hin case worker vekin hmang deuh ti vek maw? Cule caan kan nei lo ti vekin kha kan busy busy ti deuh ring kha an ti le khan a tampi cun a lo lungkim pi lo men ding. Sinan ya kha tu tu mi kan rel mi cu gang thu kan rel tikah le pastor role maw tu kan rel mi chiah kha kawhhran in ziang mi si kan tuah sak ding mi ah khan. Kei cu old fashion pastor ka si men ding. Kei na mi non lo in ti ding. Okay. Sinan Christian innsungsang in pastor an in thlacam cu kheih hnih mi lo thon sign lo ka ti. An duh thlu kan an duh thlu duh keimah khal pastor ka si reipi ka tuan. Ka innsang ah pastor si lo Khrihfa parat kha thla cam sak lung awi zet si. Na vun ve lai khan tu reipi na tuan zawi te. Ka kum let hnih lai pastor na tuan zawi. Kawlram na tuan lai khala kan alo welcome si kho in tin alo welcome sang ka lo on sak hi tu US le ramleng na thleng tik khal innsang na pal tikah khin ka duh lo alo khirh tu an um maw? Tutiang um hlah. Lungawi tuk an ti ringring. Na hnaṭuan tampi thon na khua tlawn thon na rat the cu kan duh ngawi tuk. Ah vei khat lawng si lo, vei tampi an nawl si. Curuangah ka sim duhmi cu pastor in innsang ah leng u. An piahtana nan phisin thei thluh lo nain nu le pa support si. Fale in kan pastor thla in cam sak ti kha pakhat pa tla cu mino te kum 8 kan senior pastor thlai cam sak seh ti cu lo lama kum 8 pa ten kan senior pastor in ra in thlai cam seh ka suah ni ah very beautiful ka ti si thatuk ka ti si kha vek kha an duh thlu mino khal an duh thlu curuang ahcun pastor in kan kawhhran pa tu hnak cun luh deuh tul thlacam sak deuh tul kan kawhhran upa pawl hrimhrim ti sak deuh tul pahnih mino pawl thu hla theih deuh an hin a thlacam sak deuh cule a dang ka timi cu kan mino pawl hi a hlan i kan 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 hruai ṭheumi hnakin ziang si very intense deuh in hruai an ṭul very intense deuh ziang ati le atu kan mino pawl cu pastor upa pawl mihlun deuh pawl kan hinak kan thuan thei deuh. Si. Thuan thei deuh ngaingai kan hnakin thuan thei tuk. Ca tlan siar. Ca tlan siar internet ah phunphun thei tuk. Curuangah cun pastor si ding ah cun anmah tluk si lo le anmah hnakin theih deuh kan ṭul. Curuangah cun very intense study tla kan tuah ṭul. Cule tindan tla kai ṭul. Khabek kha pastor dai thlan lo ding si. Cule a dang ka duhmi cu kan kan mino pawl hi in ti anmah in timi cu Pastor pawl kan dungzarh tlai ti hmang ka ti pastor pawl thu nan sim tikah pulpit thu nan sim tikah Pathian thu sim u. Pathian thu lo nan ziazai cu kha nan kuang nan fawp mom nan khai nan ri in ti duh hlah kan thei ko nanmah zirh kan ṭul lo Pathian thu in zirh u Pathian thu in zirh lo i a khate vek tuk tak nan ti si ahcun kan ra lo mai ding i Kan ra lo mai ding i hi biakinn hi ni khat khat cu zuar ṭul mai ding an ti mai si si. A lo challenge thang. An cha thlang cu cu. Cumi kha mino lung thinlung si. Si mino lungput. Oh lungput. Cu le cu a rel an rel duhmi cu kan khawm lo mai ding. Kan khawm lo mai ding. Ziang hmanh ti thei lo. Si. Kan duh lo cun khawm lo mai ding. Kan khawm lo cun financial lam ah khan nan can car ding i in hi kan zuar ṭul le ding si mai si. Cumi kha mino pawl kha kan sualter ding si lo cu ma khami kha kan sualter ding ziang ti le America cu an thei tuk cu an thei tuk tikah cun khati vek mino thinlung kha kei ka ti upa pawl pakhat nih ta ka sim zomi cu kha hmai hmai kum ma ziang ti kum ma Bami service kan tuah Kawl tong in Bami service kan tuah si midang ten ra sinan Kawl tong a hmangtu hrang ahcun zarh tin te hmaan hmaan tein khawm theih. Okay. Kan mino pawl hi tu hnu kum nga kum hra cun Lai tong nak kan Mirang tong an thei dih thlang dih. Cu tikah cun Lai tong taza kan hot vivo hi an khawm duh na ka thei lo an ti ding. Si tu tak hi kum nga kum hra cu tha tuk maw? Oh. Tu rori kha kan fale pawl hi sut ngai sada an thei lo. An thei lo. Okay. Cu tikah cun ziang kan tuah ding ti cun kha si le cu fale pawl nanmah mino pawl hrang ah hin Mirang tong kan tuah ding service kan tuah ding. Nang mino pawl hrangin service Mirang ṭawng kan tuah ding. Nanmah lak khal ah taza hawt duhmi Lai Falam Mirang ṭawng nan um cu ho kan ti ding. Pastor pastor khal hi Mirang ṭawng taza hawt thei ding nan ṭul ka ti ringring si si. Hi the next Oh. next challenge mo next Oh. step. Pastor pawl Mirang ram nan Mirang ṭawng thusim zero. Ka ti si cu ruangah kan mino pawl hrang kal hin Mirang ṭawng in thusim service kan tuah sak ṭul. Cule a dang pakhat ziang si ti le Nizan ah pakhat pa thawn ka tong kan tong khin ah khin vei ah Dallas team khi tok cun ah kan tuai kan mino pawl hrang ah ziang kan tua ti le keng an join ding ti kan phang tuk ti. Cu ziang kan tuah ti le gang prevention soccer club kan kan phuan ti. Ha very good idea ka ti. Kan biakinn a ra la ra thok ti tiang ka ti. Gang prevention soccer club kan tuah i Khami soccer club a ra dingmi kha kum 18 kum 19 kan lak lo ati. Kum sarih riat in kan thok ati. Tiang ti Laimi paoh cu soccer duh lo kan um lo ati. Si kan duh thlu. Kan duh thlu. Cunah phunli phun ngan zir khin kha soccer club na um ding gang na, na, na join lo ding soccer club na join ding kan ti gang prevention soccer club kan ti mi khan ti cawk lo an ra ti. Soccer club pathum pali kan phuah. Nitin si lo khal zarh khat vei hnih kan tournament kan tuah. Okay. Khami khan keng zuainak caan an nei lo ti. An bi kan an busy An busy. Club ah khan kan busy ter. Cumi kha ka ruah tikah Indianapolis i kawhsan pawl tlan kan cawn ve tul. Atu saci kap te FBCI tla bawlung kun pathum nan tuah si lo ma Si si te kan tuah lai. Nan thiam tuk ka ti. Kan lo sang hai ding. Khavek kha kan tuah sak ahcun keng za ten kan kan dei kan kan eliminate thei lo ding kan phiat thei lo ding sin a join cia cun join ko ding a hnun thlun tu pawl an um lo ahcun Si. Re no lo ding. Oh. Tura cun kan mino pawl hrang khati vek kha Activities. kan activity kan tuah lio tul. Tuah tul. Tura cun ziang tin keng an si thei lo nak ding ti ah hin nu le pa zir mino in mino duhmi ziang si ti thei pastor le upa pawl nih le thlacam sak cule counseling tla tuah cun pei mino hrangah soccer club thla puan sak retreat tuah sak camping tuah sak a za ten paisa cem le cem ke cu Si. Oh. Paisa na vun ti Laimi kawhhran tampi hi non profit kan kan si nain profit organization kan cang. Oh, paisa tampi kan nei ko. Kan nei ko kan hmang duh lo. 1 million nei tu kan um 5 million nei tu nei tu dah kan um cu te. Paisa kan nei ko nain kan mino pawl hna khan kan zoh lem lo. Kan thluak khal ah um lo ti Um lo, um lo. Cun kan tui tum hi mi thil cangmi Indianapolis thil cangmi hi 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 khi alarm in pek lo te. Cun khan na simmi kha van peh sal in kawhhran sumpai tla khi tampi cem in reinvest kan ti na kha cu Investment tha bik si cu. A se kan invest a tul ti na si te. A tul si. Okay, cun sumpai tam deuh kan hmang tul. Budget kha la. Si, cun ne ti bik ah khan gang i a lut cia pawl siseh gang i lut lo pawl hna khin ziangmi si kan pa dinhmun in tu a zomi pawl khal in an zoh dah si men thei ti zoh in nangmah lo thei lo tu cu um lo cun khan ziangmi si na chim duh hnga a lut cia pawl hnenah? A lut cia hnen i ka sim duhmi cu a tawinak cun I'm very sorry ka ti duh. Keng in nan luh hi ka riah si zet. Cule ka ningtla na zet. Laimi Laitlang a ummi pawl in America kan tu kan fa um ding i keng an lut ti thei hai sela a ṭah nan ṭap ding. Curuangah cun keng a lutmi pawl nan hrang an kan riah si zet. Cang thei sehla zo nan si ti kha kan thei thlu lo. Sinain va cang thei sehla pastor pawl in lo leng sehla nan hrang ah thla lo cam sak sehla ziang ruangah keng an lut ti khal hi honestly ten openly ten suinui sehla ziang si nu le pan kan tuah lomi, ziang si pastor kan tuah lomi, ziang so lo suai bik timi kha openly suinui sehla keimah ka ruahnak ah maw Pathian nih thil ti thei lomi um lo. Paul hmat vei Christian pawl a kai i thong a thlak i thah a thahmi mi tla an um i Stephen tla cu Paul lungkimnak an that te ka ruat theo si. A cu mi pa hmat Pathian in a linglet i missionary tum bik ah a tuah thei si ahcun atu i kan keng member pawl kha cu Pathian thleng thei ding ka zum nasa. Cun cun an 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 ziang si an tum ta mi ziang ruang an cang ti pawl suinui sela Pathian i ngaihthiamnak tla dil sak sela. Cule cumi kha pakhat ma pahnihnak cun thlacamtu hmuahhmuah nunau thlacam si khala mino thlacam si le Khrihfa upa thlacam kan Khrihfa khawmnak khala thla kan cam tikah kan kem kan keng member pawl hrang hin thlacam law Pathian an pansal theinak dingah ziang ti le keng member si tu Pathian a duh ding ka zum lo cu thil sual an tuah duh si si cumi kha Pathian nih ngaithiam seh la keng si nawn lo in rak kir sal hai seh la ti thla kan cam sak pei ti kha thaisun tip sun tla ka thusim mi ka tel ding. Cia ti le nu le pa lungawitertu si ding, kawhhran lungawitertu an si ding, community lungawitertu si ding in Laimi zaten America zaten lungawitertu si ding si si. Si. Cuna a tlai rih lo tinak si te. Tlai rih lo, tlai rih lo. Okay, lungawi. Cule a tam suan zoh pawl cu khami gang i tel lo tampi um ko ding. Cu nu le pa hlei cen himi tu mi kan video hi nu le pa an zoh bik ding tin zumnak kan nei. Nu le pa hna khin tawfong cun sim zo i nu le pa le fa le pawl hna ziami sin cha duh hai. Nu le pa in fale hnen an ti theimi cu nu le pa in fale pawl a zirh kan thiam lo ruangah a kilkhawi kan thiam lo ruangah ka faten ziang a ṭul ti kan theih lo ruangah ziang seh duh ti tla kan ti thei lo ruangah Mirang ṭong cun khi focus attention ti si ko ka lo duh daw tho kho ka na zawn ka ruat tho kho na hrang an tampi ka sacrifice tho kho ti an hnen i kan thlen thei lo ruangah nu le pa in na fate hna khan sorry ka ti sual a si ka lo dai thlen pang a si ti kha ka tlin lo a si i ngaithiam a ti dil ding an si ko. Nu le pa an dil ding bak si ko. Fale mawh thuk ding si lo ti keimah ka ruahnak ahcun fale an suak sual a si. Fale an suah ve te sual an suak an suak lo pi a sual ci an suak lo pi. Oh curang ahcun nu le pa in kan lo kan lo dai thlan a si kan lo tlin lo a si in ngaithiam u tu nu cu ṭha deuh in kan kan ti ding ti kha nun kan tum ding, kan theithiam ding, kan ngaithiam, kan dam kan duhdawt ding ti kha nu le pa fale hna sim ding si ko. Ziang tluk an sual kha le ka fa sit nang do ti theih lo. Hlot ngah lo. Hlot na ngah lo. Hlot na ngah lo fa ka fa si lo ti theih lo. Ziang tluk a sual kha na fa si thau thau. Curuangah cun na fale hnen ah apologize tuah i ngai dah maw ti sual kha ti kha ningzah ding si lo. Christian cu ti ngam ding kan si te ka ruat. Okay, cucu fale pawl kha na pa in tul ahcun ngaidam dih i tu sin thawk in a tlai rih lo. Tlai lo. Nun sim ding a tul dan vekin nun sim ding ti kha na ca deuhmi si te. Si deuhmi si. Okay. Lungawi caan pek i zohtu thlirtu nan zaten ka lungawi sunzom in hmailam khalah a tul dan vek zir in a tul dan in zir in a topic le content zir in singbawi pa thawn ina ina in isin thu ca siseh discussion kan nei ring ding a si. Nan zaten kan lungawi. Hey, atu kan thu ngai mi hmuah nan zaten he Pathian thlasawm hram seh lungawi zet. Okay. Lungawi. Ni som nga hrawng kin ni. Si ma. Kan tu kan tu kho si.